sigur mi baby, m'a traha un programa di shete aña. M'a traha un plan, e plan m'a pas'ele Banco Central pa advies, m'a bai Financiën voor advies, m'a bai CFT voor advies, m'a bai so no mas, advies, tur advies positivo, anto m'a bai Raad van Minister kuné. Bon bini den un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou Ki Bo Ke Men? Un podcast kaminda abo siudadano ta haña sa mas tokante maneho, desaroyo i tur loke ta sosodé den e diferente ministerionan di nos di nos pais. Den e edishon espesial aki nos ta bai hima un kòmbersashon ku un minister i el a bai splika nos un tiki tokante su bida personal pero tambe su pashon i vishon pa ku su ministerio. Minister, bon bini. Danki pa e invitashon i semper na òrdu pa nos por informá nos komunidat atraves di e programa aki. Minister, promé ku minister tabata minister, tin un bida, tin un persona tras di e persona ei. Ken ta Charles Cooper? Bon, Charles Cooper ta bini di un famia di kuater ruman, kaminda ku ya for di chikitu mi mama sòru pa nos tur bai skol un su so, dus el a el a lanta nos nos so, su so. Anto ri un di e kosnan ku el a para riba ku nos tin ku bai skol. Kiko pasa bo tin ku bai skol, asta ora bo ta malu bo tin ku bai skol. Anto esei a pone ku nos a forma nos mes di tal forma ku awe nos por mira bek riba un un futuro ku nos tin tòg briante. Si mi pasa rápidamente esaki aki mi estudio mi a hasi e kareda largu, e LTS A-stroom, LTS T-stroom, MTS, HTS, universidat. Ke men, m'a pasa ègt e kaminda largu. Ami bai havo ku vwo, despues yega universidat. M'a pasa lèterlik e kaminda largu, pero un kaminda ku mi ta orguyoso di dje so tékniko. Ke men di no tin nada tékniko ku mi ta mira den mi bida diario na mi kas ku ami no por drecha òf òf mi por sa ta kiko ta pasando. E por ta elektrisidat, e por ta awa, e por ta kualke kos na kas, pero tambe na mi trabou den e ministerio ku mi ta tin hopi parti di tèknik ta bin dilanti. Bon, mi a studia MTS, MTS i HTS mi no a hasiel na Kòrsou, mi a hasiel na Hulanda, na Tilburg pa ta mas eksakto. I Breda. Mi mi MTS na Tilburg i mi HTS na Breda. I despues di esei na 1989 mi a bini Kòrsou i kuminsá traha na Refineria Isla. Mes ora mi a wòrdu, mi a bini mes ora tres luna despues, mi a bini por ta sèptèmber, òktober na ei. Ya yanüari, 11 di yanüari, mi mester a drenta avion bai biba na Venezuela pa mi hasi mi magestria, mi master. Mi a keda tres aña na Venezuela ku na Universidat di Maracaibo. Nos a hasi un magestria den, mi bisa na na ingles, petroleum engineering. Letterlijk riba petroli, kual ta mi trabou na refineria. Anto a bini bek na diesnuebe 92 na ei, mas o menos, si 90, 91, 92, si 92, despues di tres aña m'a bini bek Kòrsou, traha den refineria i ya, einan m'a subi basta lié e trapinan di hierarkia den refineria i un momento dado mi a envolvi mi mes na 94 den politica. Ok. Awor prome ku nos yega na e parti politica ei ban tok un tiki mas un rato riba e persona. Pasobra wak minister a konta un tiki over di e karera di estudio pero e minister a bisa wak e minister a landa den un kas ku minister su mama i rumannan. Den ki bario ministernan a landa? Bon, m'a nanse den e bario di Parera, Parera Wijk pa ta mas eksakto, riba e seru kaminda antes tabata refineria di Kòrsou. Riba e seru ei letterlijk m'a nanse. Anto e tempu ei ta tin kasnan, e kasnan bieu, mi tin ku bisa bo ku e tempu ei nos baño tabata pafó, komo nan kosnan horibel. Awendia nos tur tin masha bon mes, pero antes tabata ta hopi erg ora bo tin bo nesesidat. Anto minister, ki mensahe minister tin p'e personanan ku ta mirando òf ta skuchando nos podcast, anto ta pensa, ey, mamanan soltera, pasobra minister a bisa minister su mama a lanta ministernan so, ki mensahe esei ta hiba pa minister den minister su bida? Bon wak, ami ami ta kere e ta un, laga mi bisa, mi tin hopi rèspèt pa lokual ku mi mama hasi. E sakrifisio ku el a hasi pa nos por a logra den bida. E mester a traha dos, tres trabou, bo sa? E tipo di kosnan ei ta kosnan ku bo ta balorá i e ta keda semper den bo mente i den bo kurason ku un gratitut. Dus esei e mensahe ta estudio ta e kos ku bo por saka bo for di pobresa realmente. Dus no pensa komo hoben ku pasobra no tin nada na kas òf no pasobra ta kos ta poko malu na kas, no, abo keda konsentrá riba e kos ku abo tin ku hasi, studia. Anto di mi ta kere e bo mama, si ta bo mama òf ta e tata so òf e mama so, bia ta e mama so na Kòrsou, e ora ei e sa kon di provee pa bo por logra. Minister ta konsiderá ku e temporada ta un temporada duru, difísil, retoso. Minister ta bisa minister mester a studia, pero mi sa tambe den historia manera mi a bisa ora minister a konta hopi tokante di minister, bivoorbeeld minister ta tin ku kue sierto jobnan pa yuda na kas etcetera. Klaro, klaro. Tu kon mester hasi? Mi ta kere e tempo ei por ta, por ta mi ta kere, mi sa kuantu aña bo tin, pero ami tin 62 aña. Kasi mitar. Kasi mitar. No, e ora ei bo, bo konosé e bicycle chopper? Si. Ok, bon chopper tabata un dje bicyclenan masha bunita mes. Anto ami ta ke un chopper. Anto e ora ei bo mama no por naba un, of mi mama no por naba un chopper. Ta indiká ku mi tin ku bai traha pa mi por yega na mi chopper. Dus bo ta traha konsientemente pa pa bo por spaar pa bo por yega na lokual ku bo tin ku yega. Anto mi tin ku bisa ku e ora ei mi a kuminsá bende korant ku mi diesdos aña. Mi ta e promé hende ku a bende korant dilanti Gazini, kruising Caracasbaaiweg, ku Dòkter Malweg. Einan mi tabata un dje promé manera e lus ei òf nan a instalá e lusnan di tráfiko, lo e ora ei mi ta tin diesdos aña ke men di tabata ta nèt sinkuenta aña si sinkuenta aña pasá. Ke men e lus ei tin nèt sinkuenta aña. So ami ta e promé hende manera nan a pone e lusnan ei, mi a kuminsá bende korant na e lusnan ei. Anto rei Mi a bende korant, mi ta bende korant mainta. Net prome ku seis or te mi ta ongeveer dies pa mitar di ocho of tin bes sinku pa mitar di ocho. Despues sali for nan, kore bai saku yen sèn, hopi sèn, trinta sèn ta pa un korant, dies plaka trinta sèn. Bai na Sint Paulus College LTS ku ta keda net atras di e McDonald's mas bieu den Rotterdamweg ei. Anto rei mi ta volg mi estudio. Einan mas si e ora ei tres aña astrom. Dje nanan e ora ei a tardi tambe nan ta buska mi nan e trucknan di distrito. Bo konosé nan? Trucknan blanku di distrito. E tempu ei no, pero m'a tende di nan. Si, si. E trucknan blanku ta bin pari nan, warda warda nos, pari gai mas. Anto nos ta bai, kada un nos ta bai parti nos wijknan. Nos parti nos wijknan di korant. Anto asina ei atardi ora bo yega, bo tabata yega seis or, shete or di anochi nai. Ta net bo traha un tiki huiswerk, bai drumi. Ke men di, no ta masha kos. Ke men, esei tabata bo bida, pero pa bo por a logra, mi chopper, etcetera. Al final minister a logra ke chopper tambe si? Si, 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 mi a logra ke chopper. Despues mi a logra hasta ora mi a ku mi diesinku, dieseis aña, mi a kuminsá saka sla di outo. Ke men di, i saka putri di outo. Ke men tempu ei, e outonan, awendia bo ta kasi mira putri riba outo mas, pero antes bo tin ku saka putri di outo. So e outonan ta Ya, di un manera of otro nan ta di tough coat, nan bisa asina aki. Anto rei na un na un mecanico mi tabata bai atardi, dus ora mi a stop di bende corant of parti corant atardi, anto rei mi a bai traha den un garashi einan mi a siña y mi tin cu bisa bo cu tur orguyo mi a bira un di e mihor sacador islanan di Corsou. Como hoben. Nan tabata busca mi pa saca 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 sla di auto of saca putri di auto. Men las ke kon ei. En tur ora mi ta bon den dje las, autogeen of las laga mi bisa e parti electrico. Tur soort di las mi sa. Anto minister a bisa awor tambe den introduccion cu na 94 ora minister a cuminsa Sí, ora mi a bin bek, cuminsa traha na refineria. Pero mi tin un bai dis un tiki bek, fei tempu mi tabata studia na Tilburg, Hulanda, nos tabata ta papia over di politica. Tempu ei Don Martina tabata, defunto Don Martina tabata prome minister, anto Steven Martina, ku ta su yu, tabata studia huntu ku mi na Tilburg. Anto e tempu nos a tin Errol Hernandez, ku despues a bai den Democraat, lider politico di Democraat, nos tabata tin Menky Royer, ku ta papia te ainda na radio. Dus nos tabata e generashon ei ku tabata sinta riba, na Tilburg, riba Heuvelring, esun konosé den stad di Tilburg, ku tin un plenchi masha famoso ku yama Heuvelring, einan nos tabata ta, of Heuvelplein. Nos tabata sinta anto papia politica di Kòrsou. Anto semper kuminsá manda karta na Pueblo na Palabra etcetera na Radio Curom. Dus asina mi a kuminsá un tiki, mi tabata un hoben un tiki rebelde. Dus e ora ei ora mi a bin Kòrsou bèk for di mi estudio kuminsá traha na refineria mi di okay what's next in the challenge. E ora ei mi a drenta den man den hubentut partido man hubentut di di man. Manera nos ta bisa kinan ala hubenil. Ala hubenil, si. E ala hubenil di man, mi tabata, mesora mi a bira presidente, anto a hunto ku SG awe di mi ministerio, Duigno Puriel, Erwin Mackay ku tabata den parlamento antes, Eilandsraad, sorry. Nos nos tabata hopi ku nos tabata hopi yong, tabatin un par di dama tambe den dje. Nos tabata hasi hopi kos pa pa e hubentut. Ke men di lesnan di computer etcetera e tempo ei nos tabata organisa nan, busca sponsor organisa nan pa nos hubentud tambe por crece. Anto asina mi a envolvi mi envolvi mi mes poco poco den politica y na 2001 mi a wordo yama riba Monticulo. 2001. Awor prome nos tin e parti Monticulo ei, minister a bisa hoy mi ta ta un hende rebelde. Nos tin ku bisa, nos ta usa e palabra rebelde òf aktivo? Un perso. No, rebelde. Rebelde tòg. Paso mi tabata haña ku mi mi por goberná mihó ku hendenan ku tabata goberná e tempu ei. Ok. P'esei mi ta usa e palabra rebelde. Mi no tabata eens ku nan, anto mi ta pensando ku nan dikon rebelde pasobra ta hende di mi mes partido. Anto konta mi ori. Tabata, jammer ku tur ta defuntu awendia. Defuntu Mayra Coffie, defuntu Cedric Eisen, defuntu Benny de Mey. Anto den momento ei Anto mi tabata ta e omisionante, anto den partido mi tabata habri mi boka, p'esei mi sa ku rebelde, pasobra mi tabata habri mi boka den partido ku bosan no ta gobernando e pais bon, bosan mester duna e hobennan un chèns, anto bosan ta mira kon e hobennan ta goberna e pais. Anto na 2001 minister a subi Montículo Sí, pa na mustra dos. ku minister ta hasié mihó. Sí. Anto te awe minister ta aktivo tambe den Te polítika. awe mi ta, mi ta, anto mi bisa ku hopi orguyo. Charles Cooper ta e politico consecutivo den funcion di mas tantu aña. Dus fei 2001 te 2025, ta cuanto aña? 24 aña. Mi ta, si bo saca solamente e tres lunanan di gabinete Koeiman na for un rato, mi ta e politico mas bieu den funshon. Okay. Mas tantu aña den funshon. Por ehèmpel, Maria Ribera Perez tin mas tantu aña ku mi, segun mi ta ochenta i piko aña. E ta polítiko ainda, pero e nun e no ta den funshon. E ta gewoon pafó di funshon. E ta polítiko pafó. Pero pa loke ta polítiko den funshon, òf den Eilandsraad, òf den den Bestuurscollege, òf den Staten, òf komo minister, Consecutivamente 24 aña mi ta riba montículo. Dus otro aña tin fiesta, 25 aña. Otro aña tin fiesta, 25 aña. Awor, minister, kiko tabata e, pasobra minister a bisa hoy e rebeldia bo tabata mira ku bo por hasi e trabou mihó ku e otronan. Kiko tabata e awor ta kla pa, awor ta ora pa ami bai kuminsá sirbi mi pais? Kiko tabata e e yamada? Osea, eigenlijk E yamada ei a sosodé repentinamente sin mi tabata, sin mi mes tabata kere ku mi tabata kla. Mi mas mi ta rebelde, pero ora e momento a presentá, el a el a presentá masha straño. Don Martina defuntu a baha komo lider polítiko di man, Kenneth Gijsbertha a tuma over e temporada ei. E aña, mi ta kere rònt 2001 nei. E ora nos tur a kere, ken a traha na refineria, ami traha na refineria, nos tur a kere ku ey, awor ku ta bin un puesto di diputado, so Mayra Coffie, defuntu, a bisa ku e no ta sigui, dus ta abri un posishon di un aña pa diputado di Salubridat i Asuntunan Sosial. Anto nos tur a bira wak, so mi ta den direktiva di man e tempu ei, ke mi a sali fi ala hubenil bai den direktiva di man, anto Nos tur a bisa Kenneth Gijsbertha ta esun ku tin ku bai tuma e puesto. Pasobra e ta lider politiko, e tin ku profilá. Ok, Kenneth laga nos tur papia. Nos tur den direktiva papia. Despues di ami ta bisa bo, Charles Cooper, abo ta bai bira diputado, no ami. Bo ta kla pa bira diputado. Digo, no, no, wega bo ta haci. E di cu mi, si, bo ta cla pa bira diputado. Wel, asina e cu a bay, pero pa mi por bira diputado, e partido tin cu yama un partijraad, anto e ideanan tin cu vota pa presenta e diputado, no, pa wak si nan ta bay di acuerdo pa bo bira diputado. Awor bo sabi ta manera bo ta bisa mi ta rebelde, dus Kenneth di cu mi, e ta presidente di partido tambe, e ta lider politico, e di cu mi, wak pa bo keda ketu den e Kos ei, bo hai bo boka su tabata e e onderwerp. Ke meni den e e sala ei bo ni magi papia e anochi ei. Dun ko kasi bo bisa dun kos imposibel. E no mester tene nan Charles Cooper un sa ni kita un angua. Kiko, awor ta bira diputado di salubridad. Ke sa di un tecnico e ta. Kiko. Tur sorti kos mester a tende di e grupo ku no ta ke mi komo diputado. Bo komprende? Kaminda minister a bisa na varios okashon mi ta hasié mihó ku bosan tambe. Pero ta p'esei mi ta tin ke mi por haña un kos kompleto. Ke mi un un wall to wall klap man pa mi bira diputado. Anyhow, al final, al final m'a m'a bira diputado anto dus di salubridat y y responsabilidad medio ambiente y asuntonan social. Despues e ora ey ma bay oposicion, Eilandstraat, despues bolbe bin atrobe como diputado un manera un cinco biaha ey. Anto e ora ey na 2007 bolbe bay atrobe oposicion, anto na 2010 prome bia ora pais a nanse mi ta e prome minister di e gabinete, e prome gabinete di di pais Kòrsou. I den mesun funshon ku mi ta awe. Mi ta maginá mi VVRP ta un ministerio basta grandi. Hopi grandi. Minister ta bisa minister ta gust'é. Konta nos un tiki mas práktiko kiko ta e trabou di minister di VVRP? Wak, e trabou di e minister di VVRP ta VVRP ta pone e sèn disponibel pa e programa ku bo ke logra. Dus, ke pasa? Ora m'a bira na 2021 bek, m'a haña un infrastruktura gewoon na suela. Nan por bisa e palabra na suela ke men di tur na wèrki, kibrá. Nos infrastruktura tur hende ta reklamá, buraku, kiko, tòrnu, kaminda malu, kibra mi outo, sèn sèn ta bai na pies di outo, e tur e kosnan ei. Anto ora m'a bisa e ora ei, infrastruktura mi baby, mi ta bai. M'a traha un programa di shete aña. Ke men promé, mi no a yega traha, m'a yega traha un plan Robusto, mi ta e ta muchu largu mi konta bo pero m'a traha un plan, e plan di m'a pas'ele Banko Sentral pa advis, m'a bai Financiën voor advis, m'a bai CFT voor advis, m'a bai no mas advis, tur advis positivo, anto m'a bai Raad van Minister kuné. E ora ei mi koleganan a bras'ele ku den shete aña largu nos ta haña sinkuenta miyon e ora ei e ministerio ta haña pa bo por reskatá bèk e infrastruktura deplorabel Di nos infrastruktura no ta kaya so, ta mas ku kaya. Ta p'esei nos a bin tambe ku e programa di infrastruktura ta mas ku kaya, pasobra e ta vangrail, e ta bòrchi tráfiko, e ta nambòrden, e ta e ta riolering, e ta roi, e ta e ta tur kos. Anto minister a bisa hoy e eksperensia pa ku e parti infrastruktura, anto aparte di esei kiko tur ta hasiendo, kiko tur ta sosodiendo? Bon wak, awor aki esun di esun di infrastruktura ta riba rail. Ora bo buta un kos riba rail komo mandatario, Bo dice, ok, e ta riba rail, e ta cana, bo ta asigna e ora e hende den bo ministerio pa sigui ponele e cana den e proximo cinco añanan. So, nos ta apenas den di tres aña awor aki, di e shete. Ok? E ora ei, nos ta bay un pun otro un challenge. Ki ta e challenge? Ora mi a ba trapi di gobernador, ora mi a cabi huramentá ultimo ei, juni segun mi, nos a huramentá atrobe como minister, mi a ba trapi, anto nan a pone un mic mi dilanti, anto kiko bo ta hasi awor? E ora mi di ku nan, boso kiko, mi ta konsentrá riba kas pagabel pa pueblo, pasobra un di e kosnan ku ora nos kana bario durante kampaña ultimo ei, e bo ta tende mas tantu ta no tin kas pagabel, e kasnan a bira muchu karu, e mucha yònan ku ta bini for di afó nan no por haña bibienda na No drechi. solamente esnan ku ta bini afó, pasobra esunnan lokal, mi ta papia pa mi tambe, e ta hopi difísil ora bo mira e preisnan riba merkado, anto bo ta bisa, ey, mi ke bai kumpra, mi ke, mi, mi. Korekto. Bon, p'esei, e ora ei, ami aña di esei tambe aserka, ke men di, e ora ei nos, nos a bin, nos a bisa, nos a bisa nos ta bai ku e tur e gremio, ke men di e parti di kas pagabel pa esunnan ku por pag'é un treshen, treshen sinkuenta mil, nan paña hipotek p'esei, eseinan bo bo ta papia di ora di PPP proyektonan, Private Public Partnership, kualke dia den otro podcast nos por bai un tiki mas den detaye di dje, pero tambe nos a bin p'e parti klase mas abou. E asunto di un punto pa luna den FKP, despues 25, 30 aña ainda bo ta riba un lista, bo ta manera 300 punto pa yega. En ta bai. Dus nos a bin ku un konsepto nobo ku yama Mi Kas Awor. Mi no sa ku boso a hasi un podcast kaba ku di Mi Kas Awor, pero lo ta interesante un dia pa nos hasiele sigur ku ku FKP pa nan por esei ta bira e punto di lansa di e nieuwe volkshuisvestingsbeleid. Ke men di e maneho di di kasnan di gobièrnu, esei ta bira awor, basá riba Mi Kas Awor. Básikamente den un nutshell kiko ta, asta e onderstandtrekker ku ta por ta ta hasi uña den banda, si e por komprometé su mes pa diesinku aña largu, por ehèmpel diesinku, binti aña largu, e ta pone treshen florin, ongeveer, se wak su forsa, pero mi bisa treshen, kuatshen florin den e karera ei, gobièrnu ta supsidi'é ku mas o menos un kuatroshen, sinkoshen florin mas, ke men ku su treshen plus kuatroshen, sinkoshen di gobièrnu, nos yega banda di ochoshen ei, anto e pida de lastu ei, doshen pa bo por yega ta un mil florin ku bo ta paga na hipotek pa un kas di doshen mil florin, ta rònt ongeveer mil florin bo ta paga na hipotek durante binti aña, e ora ei lastu pida ei, e ora ei bo ta bai hipotek. Ke men e hipotek di banko, real, ta riba e pida de lastu ei so, pasobra e pida di bo ku bo ta komprometé si, pasobra si bo faya di paga un luna, Bo ta out. Bo perde bo kas. Ok, ke men den e parti di mi kas awor tin garantia ku e pueblo por bai sinti ku ta bai tin kasnan mas aksesibel pa nan por yega na dje. Sí, pero kòrda bon si bo bo produsí na Kòrsou físikamente ku kontratistanan etcetera etcetera, notaris etcetera, parom nos ta papia di ocho shen kas ku ta traha pa aña. E E e promé lista a yena kaba di 9000 hende ku ta pidiendo mi, ku ta inskribí na mi kas awor. Dus, ku otro palabra, einan bo por papia kaba di ocho, nuebe, dies aña di proyekto. Ke meni nan no por mata mi ku mi tin ku produsí 10,000 kas den den un aña. Uno físikamente no ta bai. E no ta bai. Mi sa ku den kampaña último minister a bisa minister ta no ta bai pone minister elegibel mas pa como, como mandatario. Minister tin espacio pa crea y forma mas lider. Ta usando espacio awor aki tambe pasobra mi sa ke trabounan como un minister ta hopi, pero cu e conocemento minister ta bezig ta traspasa p'e hobennan. Definitivamente. Mi ta bisa bo tur dia di nobo, no solamente den parlamento, pero den ministerat tambe. Mi ta coge un ehempel, Shelton Hato, Cualke cos politico ke tin, por ehemplo cu e brandweer poco di cu ke me ke me e lugar ei ontvanger ontvanger gebouw eseinan e ta e ta bel mi nos ta intercambia kico ta e cosnan kico por kico por bini ke tin contesta con tin cu actua anto esei mi ta gosa mi ta gosa cu tin di e hobennan ei cu ta acerca bo pa conseho. Fergino Brownbill tambe ta hopi bia e ta bisa mi, Ey Charlie, mi tin cu, mi ke puntra bo ta dos cos. Ke meni, esey ta pone cu bo ta, bo ta yuda cu smaak y mi ta keda disponibel tambe. Wak, tin diferente acontecimento si cu por cambia cos semper. Ke meni, bo no ta bisa never say never again, pero dicon mi haci 62 aña? Aki ora mi, bo mi si tur kos bai bon, mi ta ora mi kaba mi tin sin seis seis. Anto bo sa mi ta bisa si bo a duna tantu aña na na bo di bo bida na sirbi bo pueblo, e ora ei mi tin por ta manera 27 aña ku a sirbi pueblo, anto e ora ei mi ta bisa ey bo sa kiko e ultimo añanan di bo bida ban pas'é ku bo kasá. Anto esei pa mi ta importante ku mi ta kasá, nos tin tres yu, e yunan ta grandi kaba tur a studia, pero e ultimo el a bisa añanan di bo bida bo ta disfrut'é e ora ei ku bo penshun ku bo tin ku esun ku semper tabata na bo banda ku ta bo kasá. Minister, masha masha danki p'e kòmbersashon. Nos tin ku sera e programa. Tabata un placer di a inbe conversacion. Mi sa cu minister a compromete minister su mes di traspasa informacion n'e su namacion. Abo ciudadano cu a sigui e conversacion aki, mi ke manda bo danki y mi ke invita bo pa bo sigui nos YouTube, Facebook, Instagram, nos plataformanan social pa bo por haya mas informacion di tur e episodionan cu nos ta prepara specialmente pa bo.